ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. Grandi ta bo fieldad, oh Dios mi Tata, nunca den bo por tin cambio hamas. Tur bo bondadnan pa mi ta precioso pa tur eternidad. Bo ta meskos. Luna i streanan tur den nan kurso, nan tur ta sigui nan fiel guiador. Gosando den e trabou di Señor, e obra grandi di nan Creador. Grandi ta bo fieldad. Grandi ta bo fieldad, bo t'e amigu mas fiel ku nan tur. For di bo man mi ta haya Tur kos grandi ta bo fieldad, o mi Señor. Grandi ta bo fieldad, grandi ta bo fieldad. Bo t'e amigu mas fiel ku nan tur. For di bo man mi ta haya tur kos. Grandi ta bo fieldad. Oh mi Señor. Den bo mi tin pordon i pas profundo. Bo mes presencia Ta guia mi fiel. Forsa, awa i speransa maya. Tur mi ta risibí for di bo man. Grandi ta bo fieldad, grandi ta bo fieldad. Bo t'e amigu mas fiel ku nan tur. For di bo man mi ta haya tur kos. Grandi ta bo fieldad, oh mi Señor. Grandi ta bo fieldad, grandi. Un felis felis meinta, ku Dios di shelu bendishoná kada radioyente, kada un ku tin e radio poné na Radio Delta 92.7, e ora di poder. Ku bosan sirbidora Judren, awe meinta den e programa aki. Mi ke deseá kada un ku ta skuchando un felis meinta, ku Dios di shelu bendishoná bosnan. Kada un ku ta bayendo trabou, esnan ku a kaba di traha, i tambe tur e hóbennan i chikitinnan ku ta den vakansi. Dios bendishoná bosnan. Awor ku boso ta disfrutando di boso vakansi. E kantika ku nos a kaba di skucha awor, nos mester tin motibu pa gradisí Dios pa su fieldat, pa su miserikòrdia. Kada dia ta nobo. I awe gradisí Dios. Gradisí Dios pa su bondat. El a permití ku nos mira un dia nobo awe. Mientras ku ami ku abo ta halando rosea, tin otro ta halando nan último rosea, òf tin otronan malu drumí sin por move, sin por papia, sin por hasi nada. Gradisí Dios. Awe meinta. Ku Dios di shelu bendishoná bo na un manera sobrenatural i spesial. Manera rumannan sa promé ku tur kos ku mi kuminsá ku mi programa, mi ta entregá e programa den man di nos Dios. Ta p'esei na e momento aki, nos ta bai apartá un momento pa gradisí Dios i dun'é e programa. O Tata den shelu, un bia mas mi ke yama bo danki. Danki pa bo amor, danki pa bo miserikòrdia, danki pa bo bondat. Danki ku awe meinta bo a permití mi ku mi t'ei awe meinta den e programa aki. Pero Tata, mi ke hala mi mes atras, mi ke lubidá mi mes pa abo tuma kontròl pa medio di bo Spiritu Santu i abo mes toka mi lepnan i pone palabranan ku bo ke pa mi papia den e programa awe, pa mi no papia nada di mi mes i no papia nada riba mi mes, pero pa bo Spiritu Santu por tuma kontròl. Mi ke yama bo danki pa kada radioyente, kada persona ku ta skucha, esun ku pa kausalidat a pone radio aki nawe, Señor, pa abo por bendishoné den gran manera awe meinta. Danki, ta mi orashon ku gradisimentu, ku fe, den e nòmber di Kristu Hesus. Bo presensia ta kambia atmosfera. Oh, bo presensia ta trese libertat. Sí, bo presensia ta trese libertat. Spiritu Santu di Dios. Sea bon biní. Sea bon biní. Spiritu Santu di Dios. Bin i move kurason, oh Dios. Mi ke bai. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur kos. Hasi diferensia. Move Spiritu Santu di Dios riba pueblo di Kòrsou. Move Spiritu Santu di Dios den kasnan di famia na momentunan aki kaminda tin doló, kaminda tin tristesa. Move Spiritu Santu di Dios kambia atmosfera dje kasnan di famia kaminda tin matrimonionan, kas di famia kibrá. O move Spiritu Santu den CMC kaminda nos tin enfermonan drumí. Bishitá nan awe meinta, o Dios. Bishitá kasnan di hende grandi ayá na Batesta i tambe otro kasnan di hende grandi, Habai, tur. Bishitá hende grandinan awe meinta. Konsolá nan, tur esnan ku ta nan so ei den nan. O Spiritu Santu di Dios. O Señor, move den prizòn Bon Futuro. Den kada sèl, kada sèl, pasa na un pa un na kada sèl. Pasa den esnan kaminda e hender muhénan ta i tambe e hòmbernan, e hóbennan. Pasa, Spiritu Santu di Dios, den e sèlnan, toka kurasonnan di esnan ku ta será na momentunan aki, aya na Barber tambe. O Spiritu Santu di Dios, baha riba pueblo di Kòrsou, kambia pensamentunan, kambia kurasonnan di nos. O Spiritu Santu di Dios, boso tabatin e poder pa kambia atmosfera, kambia pensamentu. Move, Spiritu Santu di Dios, kibra kadenanan den kasnan di famia. Duna esunnan ku tin no tin forsa, forsa awe meinta. O mi Dios, move di bo Spiritu Santu den kasnan di famia kibrá. O Spiritu Santu di Dios, ta bo so ta nos Konsolador, ta bo so ta nos Yudador. Tur ku pone nan konfiansa den Kristu Hesus sabi ku Dios ta ku bo n'e momentunan awe mainta. Mi no sa den kua kondishon bo a lanta awe, pero hisa bo kara wak ariba, pasobra Dios di shelu ta ku bo. El a manda su úniko Yu, Kristu Hesus, pa nos, i den dje nos ta haña liberashon, nos ta haña sanashon, mas ku tur kos, bida eterna. Great is thy faithfulness, O God, my Father. There is no shadow of turning with thee. Thou changest not thy compassions, they fail not. As thou hast been, thou forever will be. Great Grandi ta bo fieldat, o Dios, grandi ta bo fieldat. Awe dis meditá riba e kantika aki. Kon grandi Dios su fieldat ta! Meditá riba e kantika akí. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Summer and winter, springtime and harvest, sun, moon, and stars in their courses above, join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy and love. Great is thy faithfulness, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Pardon for sin and a peace that endureth. Thine own dear presence to cheer and to guide. Strength for today and bright hope for tomorrow. Blessings all mine with 10,000 beside. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand hath provided. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Lord, unto me. Grandi ta Dios su fieldat na nos. Anke nos ta infiel na Dios, Dios sí ta keda fiel. Dios su misericordia kada dia ta di nobo. I ku e tema djawe ku mi a duna e programa, Grandi ta Dios su fieldat, i mi tin e un teksto di meditashon, e pan saká for di fòrnu djawe meinta ta saká for di Lamentashon tres, 22, 23. Kaminda akinanan e teksto ta mustra nos e fieldat di nos Dios. E ta bisa den Lamentashon 3, 22, 23, Di bèrdat e misèrikòrdia di Señor no ta kaba nunka, pasobra su kompashon nunka no ta faya. Tur meinta nan ta nobo, grandi ta bo fieldat. Ei e ta papia di e Dios di shelu kon grandi su misèrikòrdia ta pa nos, i e no ta faya nunka. Tur meinta e ta di e ta nobo. Tur meinta Dios su misericordia ta nobo, cada meinta. Ta p'esei nos mester tin un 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 motibu, hopi bia nos ta para ketu, nos no ta para ketu. riba e kosnan di mas chikitu ku Dios ta bendishoná nos kuné. Anto esun di mas grandi ta su rosea di bida. Awe meinta mi ruman, mi no sa kua situashon balanta we radio oyente ta tin bia no ta fácil pa bo papia na un hende ku ta den un situashon difísil. Asta ora ku bo ta un kristian, asta ku bo tin un hende ku ta konfia den Dios, tin ora bo ta puntra bo mes, no? Manera David aki ta un hòmber ku a pasa den tantu situashon, pero kada dia di nobo e tabata haña forsa nobo. Si nos mira mayoria dje salmonan David ta skibi, pa bo por demostrá e fieldat di Dios na dje apesar di nan situashon. I esei ta konta pa nos tambe awe, ku nos tin hòmbernan i muhernan den Skritura ku a pasa den momentunan masha difísil di atversidat, di prueba entre bida i morto, den situashon di humiyashon, den momentunan kaminda nan a kai mas abou, pero semper Dios a saka man pa nan. Semper Dios a provee un salida pa nan. E Dios ei mi ta papia di dje awe meinta, e Dios di shelu, E Dios ariba tur dios, Esun ku ta stima nos ku un amor eterno, ku El a manda Su úniko Yu, Cristo Hesus, pa nos. Na bo ku ta pasando den sufrimentu aworakí, Dios ta bisando bo ku Su miserikòrdia kada dia di nobo E ta nobo kada dia, su miserikòrdia ta nobo kada dia, su bondat ta kompañá nos. Mi ta bole ripití e teksto na Lamentashon tres, bintidos, bintitres, kaminda ta bisa, Di bèrdat e miserikòrdia di señor no ta kaba nunka. Pasobra su kompashon nunka no ta faya. Tur meinta nan ta nobo. Ta p'esei grandi ta Dios su fieldat na nos. Awe meinta. Mi ke para ketu pa duna gloria n'e Dios di shelu ku apesar ku nos ta sernan ku por ta infiel, sernan ku ta no ta gradesido tin ora, anto Dios ei Di shelu si ta fiel na nos. Bosan ta kòrda e pueblo di Dios, Israel, apesar di nan desobedensia, apesar di nan falta di fe, nan mi bisa inkredebilidat, pasobra Nan a keda kuarenta aña den desierto ta ke men di pèrdí. Pero Dios a provee pa nan. E mesun Dios ei ta provee pa nos tambe. E Dios di shelu ei a zòrg pa nan paña no a kibra na nan kurpa. E Dios di shelu a zòrg pa e sandalia na nan pia, anke pa nan infieldat, infielidat. Nan a keda kana di dualdu den desierto, pero Dios tabata fiel pa nan. El a sòrg maná pa nan. El a sòrg pa nan ta bon, anke e pueblo a desobedesé Dios. Esei ta konta pa nos tambe awe. Dios ta maravioso, bo sa. Ora ku mi sinta, ora ku mi haña e tema aki, bo sa tur dia Dios ta buta un kantika nobo. Tin bia no bo ta asina, bo ta bo ta bo no ta para ketu, bo ta kere ku ta bo so ta den problema, ta bo so kos ta pasa. Pedro, Pablo ta mustra nos ku rònt mundu hende ta pasando den situashonnan difísil. Anto bo sa, ora ku mi a para ketu riba Dios su fieldat, e kantika Great Are Your Faithfulness, anto mi di, Ombo, bo no ta tende e kantika aki na papiamentu hopi, m'a bai busk'el, m'a yema keda masha kontentu mes. Dios a buta un kantika nobo riba nos kurason tin ora. Apesar den kiko ku bo ta pasando aden, mi ruman, sabi ku Dios su wowo ta kesnan kurason kibrá e meinta. Mi ruman, laga nos bai na Filipense kuater diesnuebe. Filipense 4, 19. Mi ta tene bu tema kita. Ma kite, pero nos ta ñe mesora. Filipense 4, 19 ta bisa nos. I mi Dios lo provee tur loke boso tin mester segun su riklesa den gloria den Cristo Jesus. Tin bia bo ta den un kondishon ku bo no ta mira salida, bo ta bisa kon bo por sali for e situashon aki? Kon bo por sali for di un situashon ku bo no ta mira un salida? Anto e palabra di Dios ta p'esei mi ta bisa bo ruman, si bo no tin un Beibel, wak un Beibel. Mi sa ku no ta fásil pa komprondé palabra di Dios, pero bo ta pidi Dios di su sabiduria i bo ta pidié laga su lus, ke mende duna bo lus den su palabra. Mi ruman, ami no tabata sa hopi dje palabra di Dios. Kada dia di nobo bo ta siña. Awe mi ta aki nanan, un hende ku sin konosementu, sin si ta konosé Dios, sin tin komprendementu di e palabra di Dios. Awe mi ta sintá akinan ta trese palabra pa enkurashá esnan ku ta den situashonnan difísil. Ora Dios a yega na mi bida, tabata nèt den mi momentu di mas skur den mi bida. Anto basta dia Dios tabata ta papia ku mi. Basta dia hende ta aserká bo. Mi no sa kuantu di bosnan, radioyente, esun ku ta skuchando, Tin personanan apuntá ku Dios ta manda den bo direkshon pa trese un palabra di bendishon pa bo. Tin bia nos no ke nan, nos ta rechas'é. Pero Dios ta tene miserikòrdia di nos ora nos para ketu. Awe Dios ta papiando na abo. Mi no sa ken Dios ta papiando na awe, na bo awe. Tin hende ta tresendo e palabra. Tin hende ta bezig ta invitá bo pa bai iglesia. Kada dia di nobo bo ta haña un palabra di Dios den bo telefòn. Un ta bèrdat? Kada dia di nobo un hende ta bèl bo. Kada dia di nobo bo ta haña otro rumannan ta tene bo den orashon. Pasobra Dios ta pone hende den nos kaminda pa asina Nos tambe por risibí loke nan a risibí. Esnan ku ta papia ku bo dje Palabra, esnan ku ta papia di bo di Cristo Hesus. No rechasá Cristo Hesus mas awe. Awe Dios ta papiando na bo kurason. Su fieldat, Su bondat ta kompañá bo tur dia. Mi tin 49 aña i shete luna i ocho dia i e par i oranan aki ku Dios su miserikòrdia i su bondat ta kompañá mi. E ta kompañá mi yunan tambe. Awe radio oyente. Si bo ta tende Dios ta papia na bo kurason awe meinta, no ning'é. Awe Dios ta ku bo, mi ruman. E ta bisa bo, Dios lo provee pa bo tur loke boso mester segun su rikesa den gloria den Cristo Jesus. Mi ruman, Dios a stima nos asina tantu ku el a manda Cristo Jesus pa nos awe. Nos por haña salbashon i bida eterna. E Dios aki, tur loke ku nos tin ta di dje. El a manda Cristo Hesus pa nos. Ta solamente pa medio di Cristo Hesus nos ta haña salbashon. Nos por tin tur kos, bon kas, bon outo, bon trabou, kome bon, bisti bon, bon edukashon. Pero si nos no tin Cristo Hesus den nos bida, nos no ta nada. Dios a kòrda asta riba e parti ei pa nos. Asta riba e parti ei. Dios ta fiel na nos, mi ruman. Para ketu awe. Para ketu i gradisí Dios. Para ketu duna Dios honra awe meinta, mi ruman. Nana mi ta bai pone un kantika awe ban reflehá i meditá riba Dios su fieldat. Salmo 118. Awe simplemente ban para ketu i duna Dios loke e meresé. Tur honor i gloria mester wòrdu duná na Dios. Tur honor i gloria na Dios. Nos tin ku yam'é danki pa su fieldat. Kada dia ta di nobo. Salmo 118, unu ta bisa, Duna gradisimentu na Señor pasobra e ta bon, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. E ta bisa, Laga Israel bisa, pero ami kinan ta bisa, Laga Judren su bisa ku e miserikòrdia di Señor ta pa semper. Laga Judren i su kas bisa su miserikòrdia ta pa semper. Awe simplemente mi ke para ketu i meditá riba Dios su fieldat. Mi ta bolbe buta e kantika aki. Meditá riba dje, mi ruman stimánan. Summer and winter and springtime and harvest, sun, moon, and stars in their courses above. Join with all nature in manifold witness to thy great faithfulness, mercy, and love. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand Great is thy faithfulness, Lord, unto me. You're a pardon for sin and a peace that endureth. Thy own dear presence to cheer and to guide, strength for today and bright hope for tomorrow. Blessing all mine with 10,000 beside. Oh, great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. All I have needed, all I have needed, all I have ever needed. Oh God, your hand has provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto me. Amen, amen. Tur honor i gloria na Dios su nomber santu. Anto m'a para ketu, m'a laga e e parti di Lamentacion cu mi a trece awe tres 22 i e 24 caminda. E 24 ta papia di mi alma ta bisa, Señor ta mi porcion, ta p'esey ta den dje mi ta spera. Mi ruman stimá, Dios su fieldad ta grandi na nos. Su misericordia ta suficiente pa nos. Awe dis para ketu i meditá e fieldat i bondat di Dios na nos. Balanta awe meinta bo tin un dak riba bo kabes, tin otro no tin dak riba su kabes. Bo ta drumi riba un kama, tin otro no tin kama pa drumi riba dje. Balanta ku pan den kas awe, tin otro ku no lanta ku pan den kas awe. Tur dia bo ta drenta den auto bai bo kaminda nan tin hende no tin ni sèn pa paga bus te pa nan kue bus. Tin hende nan modo di transporte ta bus. Anto tin hende tin e moda pa kue bus, tin e hende ku no tin e moda pa kue bus. Kiko bo ta kita bo kita pone ku ta kita bo atenshon na para ketu na Dios su grandesa? Asta pa bo mira Dios su fieldat. Solo a sali tur meinta pa bo. Anochi ora bo ta drumi tin un luna pa bo no keda den un skuridat kompleto. Tur kos ku Dios a krea ta pa sufli nos nesesidatnan. Tur kos ku el a krea, el a zòrg pa tur kos pa nos awe meinta. Bo tin dos wowo ba lanta ta mira awe, bo ta papia, bo ta move, bo ta kana. Un ta tur hende a lanta ku eseinan awe. I esnan ku ta den e situashon awe meinta, ku nan no tin un kaminda fiho ta keda, nan ta na otro kaminda. Sabi ku Dios ta ku bo. Esnan ku no a lanta awe, mi no sa kon bo situashon ta awe meinta. No ta fásil pa bisa un hende ku no tin pan awor aki. Dios ta fiel, pero apesar di tur kos, mi ruman, Dios ta sòrg pa bo. Si bo no tin ne awe, Dios ta manda un hende den direkshon tòg ku algu pa bo. Bo no a lanta un dia den bo kas sin nada, un ruman ta pasa serka bo bisa bo, Mi kabesa pasa seka bo, mi kabesa lanta riba bo awe m'a bin trese tal kos pa bo. Nunka esei no pasa den bo bida, mi ruman. Kuantu bia bo tabata den pèrtá, Dios tabata ku bo einan. Kuantu bia pa un motibu òf otro bo a pèrdè focus den tráfiko, Dios a skapa bo. Ban para ketu riba e kosnan chikitu ku nos no a para ketu riba dje pa duna Dios gratitut i gradisimentu. Bo sa, mi ruman, mi ta para akinan awor aki ta trese palabra di Dios. Promé ku mi a yega, promé ku mi a yega na serka Dios pa medio di su Yu Cristo Jesus, pasobra nos mester pasa via un kanal, i e kanal pa nos yega na nos Tata den shelu ta pa medio di Cristo Jesus. Ta pa medio di un ruman mes ku ta hasi orashon. Un ruman ku ta hasi orashon na Radio Delta. Mi tabata den un situashon difísil. pa ku mi yunan. Anto mi ta tin asina tantu bèrgwensa ku mi di mi ta bai kita fei trabou, mi ta bai paso ta un trai otro kosnan ta ta sosodé. Mi yu a kai será, esun ta fugitivo. Esei ta mi testimonio di mi bida awe ku mi ta den Kristu. Anto un ruman muhé di mi ta bisa mi, Ruman, tur hende konosé bo, ken bo ta, bon kurason, ku bo a hasi lo mehor, bo a buta tur di bo. Pero esei no ta e e e kousa, esei no ta nada. Mi ta bai wak un hende pa hasi orashon ku bo. Anto awe, sèptèmber, si Dios pèrmití, dia 26, mi ta hasi shete aña den fe, den Kristu, sin kita na man lenks, sin kita na man rèks. Mi n'ta gaña bo e promé añanan si bo no buska e presencia di Dios lo bo haci cosnan riba bo mes. Ta ora cu bo habia palabra di Dios, ta ora cu bo busca di su presencia, sa bo ke sa mas di Cristo Jesus, e ora ei Dios por usa bo, mi ruman. Ora bo ke haci e boluntad di Dios, ora bo ke ta den presencia di Dios. Ainda falta hopi, mi ruman, mi ta leu fe cla, pero awe Mi ta un mensahero di Dios, i mi ke hiba e palabra na bo. Si un ruman ta trese un palabra di bendishon pa bo, tur dia bo ta risibi un mensahe, sabi ku bo ta bendishoná. Tin rumannan ta invitá bo bai iglesia. Awor aki tin un kampaña di hóben. E hóbennan aki a tuma nan tempu. Nan mester ta den vakashon, awor aki nan ta prediká na otro hóben. i tambe na grandi. Awe para ketu i kontemplá e bondat di Dios, e e e e fieldat, e miserikòrdia ku ta kompañá nos apesar ku nos ta den problema ku salud. Dios ta saka nos for e problema. No deskurashá. Bo tin pèrdida. Kon mi por bisa un hende ku a pèrdè un hende? Ta Dios so por duna bo e pas ei, mi ruman. T'e so por konsehá, konsolá bo. I orashon tin poder. Ta p'esei awor aki mi ta gradisí Dios pa su palabra djawe meinta. Danki Señor pa pone un kantika nobo riba mi kurason. Grandi ta bo fieldat. Dios mi ke ama bo danki pa bo palabra. Danki pa tur lokual ku bo ta bai hasi pa kada un ku ta skuchando na e momentunan aki. Kada un ku no ta mirando salida. Kada un ku ta den será den prizòn, kada un ku tin problema di salud, matrimonionan kibrá, kasnan di famia, hóbennan. Dios ta bon pa nos. Su miserikòrdia ta dura pa semper. Kada dia di nobo e ta nobo, anto e ta faya ku nos. I Awor aki nos ta bai drenta den sekshon di orashon. I awe mainta mi ke papia un palabra di orashon riba mi yunan su bida i mi nietonan su bida. O Dios Tata den shelu, abo ku ta Dios maraviyoso, Dios fiel, mi ta ama bo danki pa bo fieldat i bo bondat. Mi ta gradisí bo awe mainta i mi ta pidi bo den nòmber di Cristo Hesus pa bo bendishoná mi nietunan i bendishoná mi yunan. Awe Señor mi ta pidi bo pa bishitá Ruth na Mahoma n'e momentunan aki Señor. Bishitá Ruth i dun'é forsa den su proseso di salud. O Señor, Laga ku Ruth por kanta pa bo tur dia di nobo, un muher bendishoná ku ora e kuminsá kanta pa bo, Señor, e ta hasié ku tur su kurason. O Dios Tata den shelu, bishitá mi Jonú na hospital n'e momentunan aki. Mi Jonú hasi operashon di su skelklier I mi sa ku Dios ta ku bo, mi Jonó, ku tur kos ta bai obra pa bon. O Dios Tata, bishitá mi famianan, muy spesial mi rumannan Winklar, tur mi famianan Cadeau, Frederik, Toppenberg, Pieterskoers i tambe emperadornan Clarissa, Dios bishita bosan, Leal, famia Leal, Girigori, Dios bendiciona bosan pa e plan di salbacion pa yega na cada un di mi famianan, Dios bendiciona cada bisiña di mi. O Dios Tata den shelu, bendishoná e hóbennan, e muchanan di mi bario, i tambe bendishoná pueblo di Kòrsou. Tata den shelu, awe mi awe meinta mi ta pone na bo trono di grasia tur e shete personanan ku mi ta hasi orashon pa nan tur e dianan aki, Señor, pa bo por bendishoná nan. Abo konosé nan nòmber, Señor. I tambe na e momentunan aki, Señor, Mi ta pidi bo pa kada un di nos rumannan den fe, kada un pastornan, i tambe bendishoná e radio aki, kada un di e rumannan ku ta ministrá e palabra di Dios na e radionan aki, tur e rumannan na otro radio, tur e rumannan, tur esnan ku ta prediká e palabra, evangelio eterno. Bendishoná nan tambe awe meinta, mi Señor. Na un manera sobrenatural mi ta yama riba bo poder di Spiritu Santu riba kada un di nos, riba nos yunan, pa kambia nan manera di pensa i dirigí nan pasonan riba e kaminda di lus di Cristo Hesus. Na e momentunan aki, Señor, mi ke yama bo danki. I pordoná kada un di nos ku por a faya ku bo. I rekonsiliá nos relashon ku bo un bia mas. Tata, na e momento aki mi ke yama bo danki i mi ta pidi bo, Señor, pa bo toka esnan ku ta bai bèl awe meinta pa un orashon. E liña di kontakto ta ocho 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 sero dos sero sero. Mi ruman, awe ta oportunidat pa bo bèl. Si bo ke entregá bo bida na Dios, Awe mainta, mi ruman, mi ta duna bo mi number di telefon, seis ocho ocho, ocho kuater diesun. Na momentunan aki bo no por bel mi, pasobra nos ta bai den sekshon di orashon. Seis ocho ocho, ocho kuater diesun. Esun ku ta tende ku Dios ta papiando na su kurason, e ta bisa ta kla, e ke entregá su bida na Dios pa asina nos por laga hende pa hasi orashon ku bo tambe i tambe pa bo por sigui i por dal e stap di fe sin bira na man links, sin bira na man rèks. Shete aña pasá m'a bisa, Señor, Awor sí mi no ta kore mas. Awe sí ta un dia maña invitashon. Ta riba un sabat maña invitashon, ma bai. Esun dia ei tabata tin un kampaña na Buena Vista, un pastor di Trinidad and Tobago a prediká. Anto e dia maña invitashon pa mi bai na e programa i awe ata mi ta hiba e palabra di Dios na otro. Awe mi ke pa bo para ketu. Mi ruman, e number di telefòn ta ocho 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 sero dos sero sero. Danki pa yama Radio Delta. Un felis mainta. Dios bendiciona bo mi ruman. Bon dia Judrian Dios bendiciona bo tambe grandemente ricamente danki di tey mi ta yama Señor masha danki mes cu bo tambe tey mi tambe ta yama Señor danki pa su fieldad pasobra Señor ta hopi hopi fiel Anto en berdad mi tambe tin dia cu mi no sa cua banda e solucion ta bini dje, mi tambe ta bisa Señor ta mi wardador, mi no tin falta di nada. Amen. Anto esey ta suficiente, mi ta keda ripitié pasobra tin bia ora hansha cos drenta bo, bo ke bia haci otro cos, anto mi ta bisa esey, ripiti textonan di Señor, anto e solucion ta bini prome cu bo a kere. Anto Amen, tema bo asina hopi mes. danki. Mi tin mi tambe ta tin tekst ku mi ta kier a kompartí, ma mark'é promé ku bo a papia, anto ora mi ta sa sigur ku e ta di den Señor. Anto esei ta nos ruman Pablo, ku tambe ta papia di Señor su fieldat. Anto e ta den un Timoteo seis, Amen. seis, Pablo ta bisa, Ma di bèrdat Santidat akompañá pa kontentamentu ta di gran ganashi, pasobra nos no a trese nada den mundu i nos no por hiba nada for dje tampoko. I si nos tin kuminda i paña pa bisti, ku esakinan nos mester ta kontentu. Amen. Anto e ta bisa den seis diesdos, Lucha e bon lucha di fe. Gara e bida eterno pa cual bo a wordo yamá i bo a duna e bon testimonio den presencia di hopi testigo. Anto esei ba cabe haci, mi ruman. Mi ta Amen. tene marcá promé cu bo a papia tur e conan cu bo a papia. Anto ora mi ta confirmá loke bo a trece, mi ta sostené loke bo a trece pa Pueblo di Kòrsou òf tur ku ta skucha haña speransa, perseverá, anto ku nan por bin na Señor. Anto mi ta pidi Señor pa esun ku ta skucha pa e hasi bon uso di oportunidat ku bo duna pa e por yama riba bo telefòn privá, pasobra bo ta un siervo, anto ku e tambe por entregá su bida na Señor. Pasobra ami ta pidi pa hende por entregá nan bida na Señor, pasobra pafoi Señor no tin nada, anto despues di Dios ta Dios mes, na promé di dos, na tur lugá ta Dios mes, sin Dios nos por nada. Anto mi ta yama Dios danki pa bida, grasia i misericordia. Danki pa mi mama, Señor, pasobra mi mama tambe ta prueba di Dios su fieldad, di Dios su bondad. Señor, keda cuida di mi mama, di tur cu mi ta ora p'e. Tur e lista conoci cu tur dia mi ta pidi di nobo i pa mi mes, Señor, bo ta fiel. Señor, bo ta bon, mas cu bon. Señor no tin riba bo Elohim, Yeshua, Spiritu Santu di Dios, danki, keda na nos vanguardia tuma control total di mi y di tur mi ta uni cu tur e peticionnan di Judrien tambe Señor cuida di Judrien su cas y tur e otronan cu mi tambe ta pidi di dje Señor den nomber di Cristo Jesus feliz dia danki p'e oportunidad. Amen. Dios bendiciona ruman. Y nos ta confia den Dios cu e rumannan cu ta scucha na momentonan aki por bel. Mi number di celular ta seis ocho ocho, ocho cuatro diesun. Si bo ta bisa bo ta cla pa dal e stap di fe pa entrega bo bida na Dios. Mi ruman, bida ta mucho mas ku gosa, disfrutá di bida manera nan ta bisa. Disfrutá di Dios. Ora ku bo disfrutá den Señor ero bo ta disfrutá di bida mes mes. So bo por di bo por tin tur kos, pero si bo no tin Dios, bo no tin nada. Bo no tin nada si bo no tin Dios. E number di telefòn awe meinta ta ocho ocho ocho, sero dos, sero sero. Danki. Un felis meinta mi ruman. Danki pa yama. Dios Mainta mi bendiciona bo. ruman famia Delta Dios ta fiel di berdad mi ruman Dios ta fiel Dios ta fiel ta ken ta fiel mane Hesus tata Hesus ta fiel y na morto e ta fiel y na morto Dios ta fiel mi ruman Amen. Danki tata tata a danki mi ta yama bo awe danki tata mi ta yama bo pa bo fieldad tata tata Mesun kos, mane bo ta fiel, trese fieldad den bo yunan tambe. Trese fieldad, Tata, pa nos ta fiel i na tur kos. Loke laga nos si ta si, laga nos no ta no. Awe mainta tur momento, Tata. Oh, Tata, mi ta bisa bo awe mainta, kuanto mi ta stima bo. Ka Tata, no pa Dios, awor aki mi no tei. Mi no tei riba e mundu aki, Tata. Mi ta gradesí. Sí, mi ta gradesí, Tata. Agradesí, mi ta gradesí bo. Mi ta yama bo un mion danki, Tata. E ta muchu tiki pa bo, pa tur loke bo ta hasi pa un i tur, Tata. Loke bo ta hasi pa tur e mamanan, loke bo ta hasi pa tur e tatanan, loke bo ta hasi pa hobentud, Tata. Mi ta gradesí pa tur e pastornan, pa tur e lidernan, pa tur e ansianonan, Pa tur e dòkternan, Tata, pa tur e ministernan, loke bo ta hasi, ta bo fieldat ta hasié, ta bo fieldat ta hasié. Nos ta gradesí, mi Tata. Mi ta yama bo danki, Tata. Ora mi kòrda bo grandesa, Tata, lágrima ta brota den mi wowo, ka mi ta mira e bèrdat ku nos Dios ta fiel. Nos Dios ta fiel. Amen. Nos Dios ta fiel i na Amen. tin manera bo Tata. I no tin pa pone pan den bo tata, i no tin pa kopuer ku bo tata. Bo ta keda fiel i na morto, Señor. Nos ta yama danki. Danki, mi ruman. Danki, mi ruman, pa e palabranan. E palabra ta toka. E ta toka alma. E ta hala nos mas serka ba di Dios, pa nos por sinti, nos por sinti su fieldad. Nos por papia su fieldad. Nos por bisa nos Dios ta fiel, nos Dios ta mas ku bon tambe. Den poderoso nomber di Hesus. Tata bendicion nos Amen. famianan. Bendicion mi famianan pa mi. Tata laga nan keda fiel na bo promesanan. Fiel na mi Tata Todopoderoso. Laga nos tur, laga tur kos di mundo aki pa por fasi fieldad i na bo promesanan, Tata. Ka Tata bo nos ta bai, nos no por bai ku nada. Nos a bini sunu, nos no por bai ku nada, Tata. Tur kos mester keda. O Tata, laga nos, laga nos keda anka tende duru i na bo som di bisti, Tata. Pa. Pa nos a bai, Señor, nos famianan tambe ta huntu ku nos tambe. Nos a pidi bo, Tata, papia ku mi yunan pa mi, papia ku nan tur, pa hala nan mas serka banda bo. Nos a pidi bo, Tata, mi bisiñanan, mi konosénan, tur esun mi no konosé, tur esun nan no konosé bo, pa nan Bo úniko Salbador ainda, hala nan serka, hala nos serka banda bo Tata. Nos a pidi bo bindishon e ruman ei, Papi. Bindishon e palabranan loke el a trese. Awe mainta mi lanta ku e sinkor, mi ta skuch'el. Ruman, Dios bindishon tur e famia Delta. A bai Delta, bindishon Aishel, bindishon su radio, bindishon tur e palabranan loke bo sa ta trese. Kanda kas nos a e palabra e siñansa den nòmber di Cristo Jesus. Tata resa, resa mi ruman, resa pa nos tur, resa pa Curaçao kompleto. Mi ta pidi bo pa tur konosé e Dios bibu, ka bo no ta Dios no ta morto, Dios ta bibu bibu. Pa tur mundu henter konosé Dios bibu den nòmber di Jesus. Danki mi ruman, Dios bendishon mi ruman den nòmber di Jesus. Amen amen mi ruman stima. Mi ta laga e telefòn brí pa un yamada mas pa despues nos por sera ku orashon. E number ta ocho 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 sero dos sero sero. Nos bai den orashon. Dios Tata Todopoderoso, Kreador di shelu i tera laman, bo nòmber sea bendishoná ora i semper. Tata di amor ku un kurason di gratitut, un bia mas nos ta bini na bo tron di grasia pa yama bo danki. Danki pa bo amor, danki pa bo fieldat, danki pa bo misericordia demostrá na nos, Señor. Na e momentonan aki, mi ta pidi bo den nomber di Cristo Jesus pa bo bishitá Daphne i bo bendicion'el, Señor, na un manera sobrenatural special. Un muher cu tin fe, cu ta ora tur dia na bo, Señor, cu tin speransa cu lo bo dun'é su bista bek. Señor, tene misericordia di dje. Mi ta pidi bo pa bishita CMC, Señor, pa bo drenta eiden i bishita cada un enfermero, Señor, enfermer, enfermanan, Señor, i tur e enfermeronan i enfermeranan cu ta yuda e personanan, e dokternan, Señor, pa bo bendiciona nan cu sabiduria i amor di Cristo Jesus pa nan por trata cu cada un dje clientenan enfermo riba cama ei. Tata, pa bo bishita casnan di famia, Señor. I Tata, mi ke yama bo danki tambe pa e hobennan cu a kabi pasa nan examen i nan aña eskolar eksitoso. I Señor por bo duna speransa na esnan ku no a bai bon, Señor. Esnan ku her, duna nan sabiduria pa nan por pas'é eksitoso. Bendishoná kada mayor ku t'ei pa nan yunan i esnan tambe, Señor, ku no tin e abilidat pa kesei, Señor, pa duna nan e abilidat pa trata ku nan yunan, Señor. O mi Dios Tata, mi ta roga pidi Bo den nòmber di Cristo Jesus pa mi koleganan di mi trabou tambe, pa Bo bendishoná nan na un manera speshal. Bendishoná Rio Canario Branch, LCBC, Roy Catochi, Punda, Santa Maria y Saliña bendiciona cada un di e branchnan aki y mi coleganan. Den e nomber di Cristo Jesus mi ta pidi bo tambe pa mi bisiñonan, Señor, y cada un di mi rumannan na Corsou y tambe na Hulanda y demas famia, Señor. Ta mi oracion cu fe y gradicimento, Señor, cu bo plan di di salbacion lo yega na cada un di nan Den e nomber poderoso di Cristo Jesus, e nomber ariba tur nomber cu bo duna nos, ta mi gradicimento cu fe. Señor, den e nòmber di Cristo Hesus, nos úniko Salbador. Amèn. E kantika aki mi ta sera e programa ku e kantika aki, E bondat di Dios ta kompañá nos. Un kantika nobo riba bo kurason awe pa bo kanta. Un felis preparashon di Sabat pa tur esnan ku ta warda e Sabat i esnan ku e bèrdat no a yega na nan, pa e bèrdat por yega na nan tambe, pa nan por duna onra i gloria na Dios riba e dia ku el a pidi pa nos dun'é onra i gloria. Ke Dios di shelu bendishoná bo i ke kantika aki mi ta despedí ku bosan te aki dos siman den e nòmber di Cristo Hesus. Di bo bondad.